بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Sabah al khair mor báin. Acá gorí mor Rohingya maa boin, baf báin ókkol, onora ze zenna maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanor sáte raikké buli ore. Military hókumote zeto maze Arkanor maze Mog bagi zalem ókkolor uore de asé operation cúru goijjé. Hás gorí Butidongor hárir maze, yiánor maze, Likkiya Butidongor hárir maze, onora zara fori zano, ere bútore goli saile de asé, fori saile bos kessú buzi fariba. Butidongor hárir maze Mog bagi ókkole ki gora dóijje, onde zeto maze uotti military ókkole de asé bombari ókkol gorar, location ókkol loi loi thikana thikana thíki thíki zeto maze marer. Mog bagi ókkolor gáñtir ate hañse zin, fara ókkol asé uwa, manúic ókkol asé, Rohingya ókkol asé. Itarar ere zaiyóre de asé Mog bagir zin daidongor asé, itara hoór de, hoó de, tuáñra hoó de, farattú no zaiyó goi. Buzón né? Tuáñra farattú no zaiyó goi. Fara hín u Mog bagir gáñtir dhake dhake uwa. Ete maze bombari gorer, manúic híne hoódde military de hámaha elan goijjé bombari goríbo. Emoto añára yiánttu lori zaiyói, yián zate Mog bagi tar faiyé, Mog bagi zaiyé tarare mara gorer goi. Tuáñra hoódde yiánttu lori no faribá, zai no faribá. Hoódde Mog bagi aiyé military hoódde kessú gorí no faribó, hoódde añára así, hoódde añára hín kabu goijjúm. En hoóiyoré ítara ki goittó saádde, manúic, public hínoré muúntu di, ítara de asé hári dibolla saádde. Mara háile ítara hoók. Iín Butidong hári maze goródde, buijjó né? Endilla aró oinno oinno hári to goródde táibo, lekin yián maze lekí de Butidong hári. Buzón né? Tóile Mog bagi ókkole, public ókkole, Rohingya ókkolore muúntu di, tará gáñthi hate hañse rakí, ítara eçe de asé, cere cere ítarar bútore góliyore, ítara basi fare fán. Zen moille public morok, Rohingya morok, ítara duniyar de asé, uán dahái fare fán video goríyore, iín military hókumote de asé, public mari feledde, Rohingyare maredde, Bengali ókkolore maredde, en hoibolla. Hotá buzón né? Lekin maribó de tarare, foribó de ítarar gáñthi, ítara endilla goríyore plan goittó saádde. Rohingya ókkolore muúntu di moille iín morok. Buijjó né? Iín Butidong hárir maze bekkún endilla gorer hoódde. Er dómki der ítarare. Manúic íte tono maniyore zaibo buli saárwa, yiántu daiyore. Dikká, mani Mog bagir addattú dure zaibolla saádde ri. Te iín, Mog bagir de asé, din teira gonz ókkol asé, ítara zai zaiyore maincóre de asé ruker. Zai no faribá. Buijjó né? Óite fare age, age to ere daile to asé, tuáñrare añára mariyum, en hoibo. Mariyó felaibo. Mariyore baza dibo, te military bombari gorí mari felaibo, en hoibolla. Yar age bout maijjé endilla tara nizor. Te documents ókkol sáñte bekkún uçí aiccí, Mog bagi hono misá hotá hoi no buli hoi házara motto hoi goi hári, hári no faribo. Ítarar bise kári nozor raikké. Duniyai buijjó né, satellite ttu lor photo. Ar de asé 45 aite de asé in beci giya gorí ítara Mog bagi ókkolor uore nozor raikké, buijjó né? Te Mog bagi zalem ókkol in hono beci din Arkanor maze tiki no faribo. Zalem in zendilla gorí uille na gorí neli dago foribo. Ar kessú ítara ere mari felaibo. Buijjó né? Alhamdulillah, ehón yar baade yó aró hóbor, beci bála bála hóbor, hóbor ókkol asé añárar, hókkor jomaator mutallek, añárar, Rohingyar freedom fighter mutallek. Ítara beci cúndor de asé fight ókkol gorer. Beci cúndor de asé ítara ham gorer ehón. Te zin de asé añára, onora hoi no fari. Ene ere group maze hon mana hísabe de asé hoi no fari. Te onora yó zara regana guccí asé, onora de asé, ítarar loi contact goille, ar sai ehón ki goródde decór bútore in hoi fariba, buijjó né, buzi fariba. Te in de asé aijjó morkazor torfóttu ar endilla elan goríbar hono, giya nai, hókum nai, order nai hísabe hoi no fari to. Lekin alhamdulillah, alhamdulillah, Allar modot loi ítara beci cúndor ham gorer. Mumkin aró yattí cúndor gorí ham goríbo de endilla hóbor ókkol asé, beci cúndor hóbor ókkol asé. Te ei fura Rohingya koumore aroz goijjón de, ó mor báiyain, ó mor maa boináin ókkol, Rohingya ókkol. Añára bere ARSA re hás gorí Rohingyar freedom fighter re ziba moidanor maze asé, íbare zodi ebe kessú gorí no fari dóile, thiañ foicá di modot gorí no fari dóile, Allar hañse fañs wokto nomaz maze hát tuli dua goijjum, ó Allah, ítarare hefazot gorí. Ó Allah, tarare kamiyab gorí. Tarar kamiyabi fura Rohingya koumor kamiyabi. Incállah, biiznillah, buijjó né mor báiyain? Yián añár torfóttu aroz. Allah bekkúnore hefazot gorouk. Fura Rohingya koumore Arkanor zominor maze oinno oinno koumor dóilla azadi zindigi guzar goríbolla Allah toufik ata gorí douk. Yar baade yián to ekkán breaking news hoiyóre ekkán hóbor ói zaicce. Tarík óilde 8 tarík, 8 mas, 2025, aijjar tarík eriya. Mog bagi ókkole Rohingya ókkolore de asé, haitté de, maijjé de, endilla kessú atta atta sobut ókkol loiyóre, ere social media maze uçí aiccé de, Thenchok Kang hoó de ekkán fara. Tokriban Sindongor elaka maze óibo holla. Sindong elaka maze óibo holla. Thenchok Kang hoó de fara yiánor maze Mog bagi ókkole Rohingya ókkolore de asé, zogora diyé de, haitté de, maijjé de, e Mog tobung ókkole, inor kessú de, e Sindongor ikká eriya, Sindongor ikká. Endilla kissú fotó de asé, Rohingyare haçi de maijjé de, endilla kissú fotó de tuáñr maze social mediar maze uçí aiccé. E Mog bagi ókkole bóle Sindongor ikká zin Mog bagi ókkole kobza gorí raikké de zaga ókkol asé, héçe de asé Rohingya ókkolor farar maze góli Mog bagi ókkole beca beci tong ókkol gorer. Beci tong gorer hoódde. Ó video clip zin uçí aiccé, zin Rohingyare ítara maijjé haçi de, zot maze sobut ókkol video file ókkol uçí aiccé, te ítara de asé beca beci tong gorer Mog bagiye, ó Sindongor ikká Rohingya ókkolore hoódde. Hás gorí Tengócuk hoódde fara yíanor maze mari félaiye de, Rohingya ókkolore maijjé, fara fura di félaiye, gór fura di félaiye, Mog bagi ókkole, Mog bagi ókkole gór fura di félaiye. Yían de asé hín Mog bagi ókkole goijjé de no, hín Borma military goijjé de, en hoiyóre ítara hoó fare en hoódde. Hín Mog bagi goijjé de no, hín military hókumot, military hókumote goijjé de, en hoiyóre hoó tuáñra, en hoiyóre ítarare zobordosti gorí de asé ítarattú sain ókkol lor, video clip ókkol banar, en hoódde. Buijjó né? Bái, ende buzó mane abbáre hoór. Yián to hodin age onora deikká de, Rohingya ókkolore de asé Mog bagi ókkole zogora di de, haçi de, maijjé de, añçi ókkol, thal ókkol uiththé de. Hín zeto maze video file ókkol, fotó ókkol eçe online maze uçí aiccé. Mog bagi ókkole de asé, ó Sindongor elakar maze de asé, ziyánor maze ítara haçi maijjé fara yíanor elakat Rohingya ókkolore de asé beca beci tong gorer, beci mane mojbur gorer. Video file hín de asé añára goijjí de no, Mog bagi goijjí de no, military hókumote goijjé buli hoó tuáñra. En gorí ítarare bola zori zobordosti ítarare de asé, ítarattú sobut lor, sain loiyóre baade video ókkol banar, bola zori Mog bagi ókkole en hoódde, buijjó né? Ai, cúkran, assalamu alaikum.